Sslam Ṛebbi fell-awen akkit ma tellam, ansuf yes-wen. Ass-agi ɛerḍeɣ ad d-awiɣ awal ɣef les addictions, la consommation des produits toxiques, les conduites addictives. D ayen i umi nsemma nekni s teqbaylit tanamiyin n diri, d tanamiyin i d-ittawin aṭṭanen, i d-ittawin lmaḍerra i tfekka n bnadem. Tanamit ur yelhin ara, llant deg-s aṭas n wanawen, les types. Ad d-fkeɣ, yeɛni, anaw amezwaru, c'est la dépendance cybernétique. Imi win ad yettkunikti bezzaf, ad yettferrij aṭas la télévision, les films-ayi d les séries, u ad yernu daɣen ad yelɛeb bezzaf la PlayStation. Ɛelmet ay aytma, ad yuɣal ad yesɛu bɛid ccer, s laman-nwen akkit ma tellam, ay aytma Leqbayel, ay aytma Imaziɣen, ay aytma Imselmen. Ad yesɛu les troubles psychiques, ad yefqeɛ rapide, donc une baisse de compétences cognitives, allaɣ-ines ad iqqel ur ixeddem ara akken iwata, ad iqqel désorganisé, ur yesɛi ara ṛṛay n lɛali, u d ayen ara t-yawin ɣer waṭṭanen nniḍen, mental, physique, et cetera. Ay aytma, bɣiɣ ad d-fkeɣ daɣen awellih nniḍen, d lɛali-t s waṭas. Wid yettkuniktin leɛca, wid yettferrijen les films leɛca, wid ileɛben daɣen bezzaf la PlayStation, umbeɛd ad uɣalen ad gganen ṣṣbeḥ, surtout deg Remḍan, ad tafem leɛca ttsehhiren, neɣ leɛben, maca deg la journée ad tafem gganen, d ayen ur yelhin ara. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim: وجعلنا لكم الليل سباتا. Ssubat, lmeɛna-is d nnawm. Ihedder-awen-d Ṛebbi leɛca yemmug-d bac ad tegnem, la journée bac ad txedmem axeddim-nwen am yal ass. Fehmet ay aytma belli Ṛebbi ma yenna-d lḥaǧa, zi-s tussna, zi-s yeɛni une sagesse, il faut ad tt-nefhem par le biais des recherches scientifiques. Ḥufeɣ dans des recherches scientifiques japonaises, yeɛni n Lyaban, américaines, européennes, canadiennes, ufiɣ-d yeɛni leɛca ilaq ad igen umdan. Ayɣer? Allaɣ ixeddem weḥid la matière noire n yiḍ. Imi ad d-iɣli yiḍ, tella la matière noire, ixeddem yid-s allaɣ, yerna daɣen allaɣ d acu ixeddem leɛca. Ayen yukez umdan pendant la journée, ayen ce qu'il a acquis l'homme pendant la journée, yettɛiwid-as le cerveau leɛca, ad yeǧǧ tafekka n bnadem ad trupoẓi, netta ixeddem la gestion du stock, yettjiri les informations qu'il a acquis pendant la journée. Ad iɛawed, yeɛni ad iseggem ikkel asallen i yukez umdan, ayen yeẓra, ayen yesla, ayen ituci, donc ḥetta lmelmus-ayi, yeɛni ayen ad ituci s ufus-is, s iḍarren-is ikkel, yettjiri-t. Ixeddem-it deg la mémoire, deg l'hippocampe ikkel. Maca wid ur igganen ara, ad tafem sɛan un problème deg la luette. Ad tafem ttfayan bezzaf, gganen leɛca ɛyan, ttekkaren-d ɛyan, ad tafem ur sɛan ṛṛay lɛali, u d-ffɣen bezzaf n waṭṭanen seg-sen, ad ken-iɛafi Ṛebbi akkit ma tellam. Ad uɣaleɣ tura ar yiwen usentel nniḍen, lmuḍuɛ nniḍen, i yeɛnan la consommation des produits toxiques, ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanahu d lmaḍerra n lǧisem n bnadem, am ccemma, ddexxan d ccrab. Ay aytma, ce qui est toxique ad yeqqim toxique. Ay aytma, ɛelmet belli tessehlakem iman-nwen ass-ayi, maca ɣas ur d-ffiɣen ara waṭṭanen tura, ɛla xaṭer lǧisem-nwen yejhed, tesɛim lǧihaz lmanaɛi, le système immunitaire, yettdifundin fell-awen, maca aql-ikum tettaɣem seg-s, tettaɣem deg tfekka-nwen, alammi d in-banen-d waṭṭanen, zemren ad d-banen mbeɛd 5 snin, asmi ad ɛeddin 10 snin, u Ṛebbi yeẓran ayweq ara d-ffɣen. Kenwi ḥadret iman-nwen qbel ma tender, akken i nhedder s teqbaylit. Ḥadrem iman-nwen seg tura. Ur ilaq ara ad tḍeggrem iman-nwen ar waṭṭanen, ar wayen ur yelhin ara, ar tnamiyin n diri. Ɛelmet ay aytma belli les produits toxiques xedmen bezzaf n lehlakat, d ayen i tzemrem ad tafem deg l'internet. Rnu daɣen ɣer waya, ad d-fkeɣ amedya, wid yettkeyyifen, la fumée qui sort de la bouche est cancérigène. Donc, elle rend malade ceux qui sont aux alentours, tessehlak wid ad ilin zdat-nwen, ɛla xaṭer ddexxan yettuffuɣen deg uqemmuc-nwen, il est cancérigène, zi-s des molécules toxiques, tessehlak wid ad isnuffsen ddexxan-nni. Le bébé, il peut s'étouffer à tout moment, yezmer ad yemmet sur place. Ay aytma, ur ttkeyyifem ara deg uxxam, ur ttkeyyifem ara deg garage, ur ttkeyyifem ara deg les arrêts de bus, ur ttkeyyifem ara asmi ad tilim d lɛibad. Ddexxan yakan i kunwi diri-t, xedmem un programme i wakken ad t-teǧǧem. Ccemma d ddexxan, ccemma d ccrab daɣen, ɣas ur sɛan ara ddexxan, ɛelmen belli imi ad tefkem tabizut-agi i mmi-twen ameẓyan, wala ad teswem deg ufenǧal, wala ad teččem s tɣenǧawt, ɛelmen belli yella le transfert de produits cancérigènes et toxiques, ayen ad isehlken lɛibad nniḍen. I wacu? Ɛla xaṭer lǧism-nwen, tafekka, aqemmuc-nwen yeččur d les produits toxiques et cancérigènes, ayen yessehlaken. Ur ssehlaket ara iman-nwen, ilaq amdan ad yebnu allaɣ-ines s yisallen ussnanen, s les informations scientifiques. Ilaq amdan ad yebnu leɛmer-is ɣef tterbiya, tafat n Rebbi subḥanu. Ilaq amdan ad yeɛlem belli di zzman n nnif d lḥerma, di zzman n tjaddit, anda aqbayli d aqbayli s laṣel-is, mačči d aqbayli kan s yisem ad ihedder nekkni d Leqbayel. Di zzman-ayi tura deg acu i kun-d-heddreɣ, Leqbayel llan bnan ɣef tirugza. Tirugza n zik-nni, jamais ad tafem yiwen ittkeyyif, jamais ad tafem yiwen ittcummu, jamais ad tafem yiwen ittess ccrab. Lukan ad yettwaṭṭef yiwen d lɣafel, yekcem deg tanamit-ayi n diri, yeswa, bla ma hedren-as awal, ad yefhem iman-is, ad yenfu iman-is si taddart. Tura, di zzman anda yeɛni lɛar yedda gar yemdanen, ad tafem aṭas ttkeyyifen, ttcummun, tessen zdat n lɛibad, iqerɛan ccrab deg ubrid ttenṭeggaren. Ad d-yawi Rebbi lxir d lehna, ncallah. Di Remḍan-ayi, bɣiɣ ad t-id-tesɛeddim, yeɛni di ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ɛelmet s yiwet n lḥaǧa, belli Remḍan-ayi itekkes, yeɛni, aṭas n waṭṭanen, d les toxines deg tfekka n bnadem. Ur s-rennum ara la consommation des produits toxiques. Ǧǧem le système immunitaire-nwen ad iṣeffi lǧism-nwen, u ad yekkes aṭṭanen nniḍen i d-itteddun, yettaɣ daɣen les cellules, yeɛni, ibɣan ad ittwiɣen, ad uɣalen d lkanser, wala les cellules-nni i yemmuten, ibɣan ad d-iffɣen d lehlak n sskeṛ, wala mmutent, bɣant ad qqlent d lmerḍ n Alzheimer, la maladie d'Alzheimer, la dégénérescence, d waṭṭan nniḍen daɣen, les autres maladies. Donc, ẓummet di ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Neǧǧa-ken di leɛnaya n Rebbi subḥanu, ar timlilit.